Good morning everybody, good morning. Kadokave aphanta kardom, neli YouTube channel nangkelangdun atum aphan an pusitame adap keme kardom lo. Jo lahelo pini ke neli hem pen nangbarlo. Hem pen nangbar-et pen aphi neli labangso Karkok Higher Secondary student, Karkok Higher Secondary student aphan neli labangso student aphan chetong loklo. Lasi alangli asap ko kesung asong dokoklo, pini bang mane keledun nangji apor ateng pen ledunji aphan chetorok jalo. Alangliphan sitame kedam kevang pini asap ko kasiksak do. Nangrap tha pu ajoine neli school hem an alangliphan Karkok Higher Secondary School along chetong loklo. Si alangli nangli men sonlo. Pi ha? Pi ha? Kristo ke akur ke? Oh, Kristo Singnar. Alangli ladak Jaipong havar along pen, Singnar arong pensi alangliphan neli kibalo nangthaplo. Lasi neli sai sitame asap ko dochet. La alangli lasi Kristo Singnar. Alangliphan sitame lasi Karkok Higher Secondary School along neli kethom nangji aphan neli alangliphan chechaklo. Lasi lahenlo donmarli atum, student henlo ilitum aphan future ephrang along nangkevanji aphan ke lahenlo. Esomar isu isu akai pusitame student aphan akerap kenangsot. Athema student atum jongsi ave ba lo charli atum jongsi ave pulote ilitum along penang an akesung doji. Labangso neli matha dam pensi mane ilitum in future mesen nangji aphanlo. Karbi Anglong arat aphan sitame mesenji pusi neli mathalo. Si labangso video abang neli semar pondetlo. Lasi non abang ke neli dak alangliphan Karkok Higher Secondary School along an neli kethom nangji aphan neli chechaklo lapen dambomlo. Si donmarli atum lahenlo, lasi a-video tame neli nangpaklang ponlo. Neli kam, neli sai le do le thot pusitame neli sitame kethom nangji aphan apor che-en pensi neli school hem an thondunpo pusi neli ta chechakdunlo. Tangte lahenlo donmarli atum, lason athaksi kacherap mate ilitum Karbi akhei angbong kachelang penang an nangji, lason athaksi kacherap penang an do nangji. Si alangli labangso Kristo Singnar aphan sitame neli ahin pen sitame alangliphan lasi labangso abang apor che-ensi neli sitame cherapdunlo labangso along. Si pini arni abang ke ahoklo, neli labangso video lasi nanglitum aphan nangpaklang pon-iklo. Si neli video kadokave nangkelangdunde an pusitame lang-iktha lapen pini arni an pusitame nanglitum subscribe kelangdunde subscribe pon-iktha lapen un-an pen nanglitum che-share pon-iktha. Lahenlo, lasi nanglitum aphan nangpachini ponlo, nangpaklang ponlo. Si kadokave sitame Karbi arat do-an sitame ilitum lapusonsi cherap chitu pon-ik pusi nanglitum aphan nangpachini ponlo, lapusonsi chinghon seroi, cherap seroi abang ilitum Karbi akhei along non ephrang abang ke dovek nangji athe pi-et pensi labangso a-video sitame rat aphan neli nangpaklang ponlo. Kardom kadokave neli YouTube channel nangkelang atum arat aphan sitame.